Isaac Hoek, felis anochi. Bo tin un comentario riba e casonan di corupcion, detencionnan cu a cay ultimamente como No, presidente di danki. mep? Felis dia di Betico, tur cos bon. Detencionnan, corupcion, integridad den mep nada? Bo tin un palabra? Dispensa. E caso no tin cerca di boso partido, e integridad ainda ta den boso sinti? Absolutamente, mi ta kere locual ta importante Brian ta con e partido su houding semper ta tocante di tipo di cosnan asina aki. Ora nos ta wak otro partidonan con nan ta protege, trata di culpa OM, husticia cu tur e conan aki riba e tipo di casonan aki, Esey ami ta kere ta algo condenabel. Nos partido ta cla tocante di esakinan. Bo no por culpa full un partido ora cu bo ta wak un par di individuo no ta haci cosnan contra di ley y ya ta sufri e consecuencia pa esakinan. Sin embargo nos tin cu laga e investigacionnan tuma lugar pa asina ey nos wak kico ta kico. Pero mi ta kere wanneer den caso di Arubahuis nos Prome Minister, Ta hopi kla, el a laga investigá, el a tuma inisiativa, el a bai parlamento habri ful e kaso aki, asta tuma duna hopi informashon ku nunka ántes den historia di Aruba a wòrdu hasi, unda CAD mes a habri tur e sifranan, tur e aktonan ku a sosodé. Pakiko? Pasobra mi ta kere ta importante pa mustra transparensia apesar ku e ta trata di miembronan di bo partido, mi ta kere pa pueblo por sabi ku nos no ta hasi wega ku e tipo di situashonnan asina aki i ku nos no ta aprobá i tampoko tapa ningun di e kosnan aki.